¿Cuál digo? Tout va bien, tu vas bien. Obviamente es diferente respecto al sentido. El primero quiere decir todo está bien. El segundo quiere decir estás bien. Pero es diferente también en cuanto a la pronunciación. ¿Escuchas la diferencia? Tout va bien, tu vas bien. ¿Cuál es la regla de pronunciación ahí? Bueno, la primera, tenemos la OU juntas, que en francés indican lo mismo que la U normal en español. OU juntas, sonido U normal. La U sola es otro sonido en francés que no existe en español. ¿Y cómo produzco este sonido? Pongo la boca como si quisiera pronunciar la U normal. U. De ahí bajas la lengua. U normal, bajo la lengua. U. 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 Tu. Tu. Et voilà.